Yeɣli-d ṭṭlam ɣef tmurt asmi d-tewweḍ lmut. Tewweḍ teẓẓel-d afus-is a yemma, yemma. Yal wa yegguni tawwurt, argaz tameṭṭut. Yergagi ɣef warraw-is a yemma, yemma. Ula d yiwen mačči nettu-t, acimi ara nru? Ya mkul wa t-id-yas wass-is a yemma, yemma. Ad awen-d-iniɣ azul fell-awen. Iwɛa, ɣas ulamma iwɛa ad weɛren imeslayen. Mačči d ayen isehlen. Yal tikkelt akka kima iruḥ yiwen seg-neɣ. Ass-agi Masina Nǧuḥ, iɣsan-is di talwit, Iḥemducen i sen-qqaren di taddart-nsen, taddart n Gunt i d-izgan di temnaḍt n Dengina, yiwet n temnaḍt i imeqqren i d-izgan deg udrar n Fad. Adrar n Fad, anda d iḥeddaden n wawal, n wi yecban, lliɣ dinna deux reprises, d tamnaḍt mkul ma ruḥeɣ ɣur-sen, ttnecraḥ wul-iw. Ttafeɣ taqbaylit, taqbaylit taqurant n zik. D At Smaɛil, Lxerraṭa, Leǧwahni yakk, meqqaren Isaḥliyen. Adrar n Fad-agi, tefka-d irgazen d tlawin, ḥemmlen tutlayt-nsen, ḥemmlen adles-nsen. Akka i t-id-yenna yisem-is, yisem umerḥum-agi Masina. Masina, icudd ar Masinisa, icudd ar aɣref les Massyles, d tamagit, d iẓuran. Ur ssineɣ tawacult-is, tanemmirt kenwi, akken qqaren s tefransist, qui honoré son amour vers son identité, akka i t-id-yessebgan wannay-agi amaziɣ. Ass-agi, Masina iruḥ iǧǧa-yaɣ. Ass-agi i d-iwweḍ ar daki, ar Montréal, si Ottawa. On a respecté sa foi musulmane, ẓullen fell-as, ssarden-t. Tura twalam-t akken i t-nwala yakk. Jerḥeɣ mi d-iwweḍ lexber, nekkini zedɣeɣ di Ottawa au passage. J'ai tenu à venir, ɣas ulamma sɛiɣ ccɣel. J'ai tenu à venir parce que d anelmad, c'est un étudiant. Yusa-d ad inadi tussna, ad iwali imal-ines, azekka-ines, akken nniḍen, di tmurt irebḥen yecban Lkanada. Mačči ḥaca netta. Aṭas yid-wen d inelmaden, ad ten-ttwaliɣ sya u sya, tura ad ɛeddin yiwen yiwen, ad d-fken tanagit-nsen ɣef Masinisa. Ɣef Masina, surfet-iyi. Masina ad iruḥ ar tmurt ahat ssebt-agi, ad inṭel deg wakal n lejdud-is, ad twali yemma-s Rbiḥa, baba-s Lɛemri, weltma-s Milisa, ad gren fell-as tamuɣli taneggarut. Iruḥ ass-agi, ur neẓri ara. Iruḥ, ma yemmet yiwen, ulac win ar tura, seg wasmi i d-texleq talsa ar tura, ulac win iruḥen yuɣal-d, yewwi-aɣ-d axbir d acu i yellan akkin i lmut. Qqareɣ-tt-id yal tikkelt a yemmet yiwen seg-neɣ. Ur neẓri ara, maca nekkini ẓriɣ yiwet lḥaǧa, ma tella lḥaǧa, ma tella tudert, d anwa ara yaf dinna? Ad yaf wigad i d-ifkan i tmagit-nsen, i d-ifkan i talsa, fkan taɣawsa, fkan-d ayen ara sferḥen Iqbayliyen, Imaziɣen, talsa s umata. Ad yaf dinna ahat iḥeddaden n wawal, yecban Ccix Aḥeddad, Ccix Muḥend Ulḥusin, Yusef Uqasi, Saɛid At Mlikec, mačči d yiwen gar wid i d-yusan beɛd-nsen, Muḥya, Sliman Ɛazem, Yidir, melmi kan i ɣ-iǧǧa, Meɛṭub. Imusnawen ṭuqqten. Masina yusa-d inuda tussna. Di tmura-yagi i irebḥen, i tt-irebḥen d tussna. Ad n-yaf wigad i d-ifkan amur-nsen di tussna. Albert Einstein, Isaac Newton, Steve Jobs, pour ne pas citer d'autres. Wigad i d-ifkan i talwit, Mahatma Gandhi, Martin Luther King, mačči d yiwen. Wigad nnan-af ad isgenfu tama-nsen Masina, wa d nekni ad nteddu. Acku lmut-agi yiwen ur t-tezgil. Tettraǧu-yaɣ yakk. Amarezg-is win i d-ifkan lḥaǧa i talsa, talsa c'est l'humanité. Masina, nniɣ-awen-d deg ussan akka iruḥ ar tmurt, ad inṭel di Dergina, di taddart-is taderyunt. Ad t-walin imawlan-is, leḥbab-is, tamuɣli taneggaru qbel ad ikcem s axxam n lejdud, s akal n lejdud. Ad s-iniɣ i yal yiwen deg win i d-iruḥen, yeṭṭef-d si lweqt-is, yusa-d ar daki, i wakken ad iger tamuɣli taneggarut i Masina, ladɣa s-iniɣ tanemmirt aṭas aṭas i xal-s Ṭaher, i d-iruḥen si Fransa iḍelli. Ɣas ulamma mačči d ayen isehlen di tegnit am tagi, tella lxedma-s, yella waṭṭan akka lcovid, llan les tests-nni yakk lcovid, mačči d ayen isehlen, yusa-d i wakken ad yili ɣer tama n mmi-s n weltma-s tamecṭuḥt ɛzizen fell-as, ixdem lwaǧeb-is, di taggara s-fkeɣ ameslay. Maca, uqbel annect-nni, a wi yufan ad nruḥ ad nwali tanagit n wigad i t-iɛucren, i t-iqurben, gar wigad i t-id-immugren daki, gar wigad i iɛawen daki. Ɛawnen-t, netta iɛiwen. D tagi i d taqbaylit. D tagi i ɣ-iǧǧan nekni s Leqbayel nbedd. Akken bɣu llan iɛewwiqen. Nbedd ar tura, parce que nesɛa azal, une valeur humanitaire. Mačči aṭas iɣerfan i tt-yesɛan. La solidarité. S-iniɣ tura i Lmeṣbaḥ, ma ulac aɣilif, ad d-iruḥ. Yettili-yas si tama n tmeṭṭut-is, a wi yufan Lmeṣbaḥ, ad ɣ-d-tiniḍ tanagit-inek. Azul fell-awen. Donc, au début, je tiens à remercier tous ceux et celles qui sont venus ici pour nous épauler et être avec nous et partager cette douleur. Donc, je remercie aussi Dda Rachid d'avoir accepté l'invitation pour immortaliser cette tragédie. Donc, qu'est-ce que je veux dire ? Donc, Massina, comme j'ai fait une publication pour lui, c'est, j'ai deux enfants, yiwen isem-is Daris, un autre il s'appelle Branis. Donc, Massina, je le considère comme mes deux fils. Donc, je l'ai accueilli ici, mi d-ilḥeq en janvier 2020. Donc, yekfa-yas ayen mi nzemmer. Donc, je crois que c'est un devoir de compatriote avant qu'il soit iṭulanew. Donc, c'est ce que j'ai à dire par rapport à Massina pour ne pas trop tarder. Donc, je veux soulever un autre point, c'est par rapport aux circonstances de sa mort. Parce que seg wasmi yemmut, ad t-yeɛfu Rebbi, il y avait beaucoup de spéculations. Il y avait beaucoup de gens qui ont profité de ce malheur pour faire dire n'importe quoi. Et ça nous a vraiment choqués. Ça nous a pris beaucoup, beaucoup de temps pour corriger et interpeller ces gens et à ces choses qu'ils font. Mais je ne sais pas s'ils sont au courant du malheur qu'ils font aux autres. Donc Massina, il a eu une mort naturelle. Il avait une leucémie. J'ai moi-même parlé avec son médecin légiste. Il a parlé aussi avec son oncle. Donc, il avait une leucémie, c'est une maladie, d'après le médecin, qui peut survenir au bout de 2, 3 mois. Donc, malheureusement, ça se peut qu'il ne s'est pas rendu compte. Donc, il était en bonne santé, c'est quelqu'un bon vivant. Comme disait un de ses amis, il a dit à moi, donc il résume tout, il a dit : « C'est un gentleman. » Effectivement, c'est un gentleman. Donc, c'est quelqu'un, il était vivant, donc il est dynamique, il s'est pas rendu compte qu'il avait un malaise. Donc, yemmut, donc, Ottawa, dans son appartement. Donc, c'est la police, après avoir été appelée par ses amis, et cetera. La police tekcem ar daxel, tufa-t yemmut, donc, bon, on rentre pas dans les détails. Donc, yemmut une mort naturelle, je répète une autre fois. Parce qu'il y a beaucoup de réseaux sociaux, de chaînes télévisées qui disaient n'importe quoi. Vous pouvez faire un tour sur le net, vous allez tout voir. Donc ça, c'est sur sa mort. Le dernier point que je vais aborder, c'est un appel que je vais lancer. Je vais lancer un appel à ces gens qui publient sans avoir la certitude de leur source. Donc, ils projettent des choses comme ça sur le net, c'est tout un océan. Donc, dans un océan, on peut trouver n'importe quoi. Donc, je lance un appel à ne pas divulguer ni publier n'importe quoi sans avoir la certitude ni la source. Aussi, j'interpelle aussi des gens. Il y a aussi des gens qui ont lancé des cagnottes aussi. Ça, c'est encore grave. Il y a des gens qui ont lancé des cagnottes sans que ses parents soient consultés. Nekkni d ayen nxeddem, mačči d ayen, il y a beaucoup de gens qui guzzlen, ṭelqen di din, mɛawan, u nxeddem toutes les démarches. Mais avant que je fasse quoi que ce soit, nettemcawar, après, on appelle son père. Toujours, la dernière décision revient à son père. Donc, il y a une personne qui a lancé une cagnotte. C'est ce que je trouve vraiment, c'est décevant. En plus, d aqbayli, malheureusement, il a lancé une cagnotte sans avoir l'aval de qui que ce soit. Donc, bon, on l'a interpellé et après, il l'a arrêté. Donc, mon appel, c'est ça. Donc, attention, attention, attention à des mauvaises informations. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Izen-agi-inu, le message-agi-inu, ad iruḥ s imawlan-is. Ad iruḥ Rbiḥa akked Lɛumri. Bac ad sen-iniɣ ur tellam ara d imawlan, les seuls parents i yesruḥen mmi-tsen akka à cet âge-là. Tura, ad wen-ttɛeddiɣ un couple, melmi kan, ça fait même pas 10 jours neɣ 2 semaines aya, i sruḥen, yemmut-asen mmi-tsen, 29 iseggasen di tudert-is. Ad s-iniɣ a Samiya, ma ulac aɣilif, ad d-truḥ, ad d-tefk tanagit-is. Mselxir fell-awen. Voilà, je tenais à venir ce soir, on tenait à venir pour présenter les condoléances à toute sa famille. Ben, il y a 3 semaines de ça, on a vécu la même chose avec notre fils. C'était notre fils qui était là. Donc, ḥusseɣ acu tḥuss yemma-s. Tḥuss acu iḥuss baba-s. Donc, ad t-yerḥem Rebbi. Ncallah amkan-nsen di lǧennet, am netta, am mmi. Voilà, d aya i wen-d-iniɣ. Ǧǧan-aneɣ-d s wass-a nefreḥ yis-sen. Wagi c'est un étudiant, mais yekfa-d leqraya-s. Ǧǧan-d s wass-a nefreḥ, les souvenirs-nsen, d wigad-nni s wass-a nɛac. Voilà, on est fiers d'eux. Amkan-nsen, ncallah, di lǧennet. Voilà. Qqim din. Azul fell-awen. Donc, j'aurais aimé ad nemlil di lxir ass-agi pour partager peut-être la réussite d'un étudiant, pour fêter peut-être ça aussi. Mais malheureusement, là, comme vous voyez, on est réunis juste pour dire adieu à Massina. Donc, moi, comme Massina, ça fait comme une semaine, j'ai déménagé à Ottawa. Akkenni, à minuit, à minuit et demi, akkenni, il y avait un étudiant, parce que j'avais l'habitude de travailler avec les étudiants, de les orienter et tout. Un étudiant qui habite à Alberta, il m'a appelé, il m'a dit, Mariem, on a un décès d'un étudiant, et vu que t'es là-bas, s'il te plaît, tu peux aller pour vérifier. Nekkini mi ruḥeɣ, je vous cache pas. Il y avait un autre étudiant qui habitait juste à côté de moi. Je l'ai appelé, je lui ai dit, il y a une tragédie, on a perdu encore un étudiant. Et nleḥḥu deg ubrid, il y avait aussi mon ami Yassine qui m'a appelé, il m'a dit, Mariem, est-ce que tu sais qu'est-ce qui s'est passé ? Il m'a dit, Mariem, c'est Massina qui nous a quittés. Non, ne me dis pas, c'est pas normal ça. Et puis, nruḥ ar dinna, ce qui m'a attristée, j'ai trouvé les étudiants là-bas, on était seuls. On est loin de nos familles. On est venu ici pour réussir, pour bâtir un meilleur avenir. On est partout dans le Canada. Quand on est au début, les étudiants, je viens juste du Québec. Après, avec, الحمد لله, on a réussi, on a, ouais, orienté, ouais, partout. Mais donc, Ottawa, c'est pas comme le Québec. Le Québec, la communauté est là. Mais malheureusement, là-bas, on s'est retrouvés seuls. Ce qui m'a attristé le plus, la première idée qui m'est venue à la tête, c'était d'appeler la femme de Rachid, je dirais, puisqu'il habite à Ottawa. Mais malheureusement, elle n'était pas là. Donc, j'ai pas su quoi faire. Est-ce que je vais dire à ces étudiants-là ? Est-ce que je vais leur dire, OK, c'est normal ce qui s'est passé ? Est-ce que... C'est vraiment triste. Et puis la police était là. Et puis, même des étudiants d'ici, c'est Montréal. Là, ils ont pris la route à 1 heure du matin, juste pour nous consoler quand même. Quoi dire ? Sincèrement, moi, j'ai pas les mots. C'est le deuxième étudiant qu'on perd ici. Certes, Massina, comme la famille, c'était une mort naturelle, mais ça, quand même, nous sommes anéantis, nous sommes infligés comme étant des étudiants. Nos parents aussi en Algérie, ils sont inquiets. Mais une chose est sûre, il n'y a rien de grave ici. On est bien, الحمد لله, on est entouré par une communauté, on a donné une bonne image. On est les futurs cadres. On est les ambassadeurs de notre pays. Qu'est-ce que je vais dire moi aussi ? Je vais passer un message pour les étudiants ici. Seigneur, ne vous inquiétez pas. C'est rien, ماشي c'est rien passé, mais il faut regarder vers l'avant. Ayen yeḍran, yeḍra. Soyez forts, soyez, vous avez des buts. Kemmlet kan akka, vous êtes sur la bonne voie. Et pour la famille de Massina, Seigneur, ad wen-d-yazen Rebbi ṣṣber, mačči d ayen isehlen. Pour sa maman, pour, nekkini, je l'ai connu avant ça, comme étant, il était un étudiant. Il m'a même, quand j'ai déménagé, il m'a même aidé. Comme étant mes colocs, ils étaient Tisaḥliyin aussi. Et les étudiants, comme quoi c'était un bon gars, tranquille, il étudiait, il faisait son travail, وخلاص. C'est pas une personne. Malheureusement, ça fait comme une semaine, il a eu son attestation, on étudie dans le même collège. Il n'a pas eu l'occasion de fêter ça avec ses parents, d'avoir sa résidence, de bâtir son avenir. Maca ad nini, nettkal ad yegleb Rebbi. Azul fell-awen. Massina-agi d akuzan-iw, d mmi-s ɛemmi. Ad t-yerḥem Rebbi. Nhar amezwaru asmi d-leḥqeɣ i dagi Kanada, d netta i d-ufiɣ, d netta i yesteqblen, d netta i iɛawnen, d netta i d-iwwin si l'aéroport, d netta i iɛawnen deg les papiers-inu. Lliɣ akk yid-s, almi d ayen, iɛawen-iyi mliḥ deg leqraya, iɛawen-iyi deg les idées, yenṣeḥ-iyi, yefka-yi-d azal-is. Malgré xeddmeɣ, beɛdeɣ sagi, mi ttuliɣ-d chaque le week-end, nettili lwaḥi deg uxxam-is, ttruḥeɣ-d ar ɣur-s. Yefka-yi-d kullec dagi, c'est am gma neɣ kter, d netta i d-ufiɣ dagi, donc, d netta i sɛiɣ dagi d la famille-inu. Ass-agi atan, ssmana iɛeddan iǧǧa-yaɣ, iruḥ. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah iwesseɛ fell-as. Ad iǧɛel Rebbi, ncallah, min ahl lǧenna. D aya acu ara d-iniɣ, lkuraj, d-iceyyeɛ Rebbi ṣṣber, même i la famille-ines. D aya i yellan. Nekk d Fouad, d ameddakel n Massina. Donc, même nekk, j'étais parmi les étudiants d-yusan en 2017, donc il y avait pas beaucoup d'étudiants comme tura. Donc, Massina, ssneɣ-t en mois de janvier 2020, donc, mi d-yusa. Et ssneɣ-t s mmi-s xali Mṣbaḥ, parce que Mṣbaḥ d mmi-s xali. Donc, il me l'a présenté. C'était quelqu'un ikecmen deg wul direct. Donc, elle était vraiment très sympa. Quand tu parles avec lui, c'est quelqu'un qui est vraiment, qui aime discuter, quelqu'un qui est plein de projets, quelqu'un qui vise vers l'avenir, quelqu'un qui est très attaché à ses parents surtout. Donc on a oublié de citer ça aussi. Donc quelqu'un qui aime la vie, quelqu'un qui aime tout le monde, quelqu'un qui essaye d'orienter tout le monde. C'est quelqu'un qui aime la vie aussi, c'est quelqu'un qui essaye d'aller vers l'avant. Donc, il n'aime pas vraiment de regarder en arrière. C'est quelqu'un qui corrige ses fautes. Donc, il nous a vraiment touchés quand j'ai reçu cette information tragique. J'étais vraiment très déçu. Donc, heureusement, on a gardé un très bon souvenir de lui. Quand j'ai fait ma fête de mariage, je l'ai invité, il était parmi les membres qui ont vraiment assisté, yeqdec mliḥ, la vérité. Donc, il m'a vraiment aidé, il nous a vraiment aidés. Donc, on a gardé un très bon souvenir que je n'oublierai jamais. Même ma femme aussi, donc, elle était vraiment, c'est quelqu'un comme parmi les membres de la famille ici. Donc, on se connaît, tout le monde se connaît ici. Donc, surtout grâce au lien avec mmi-s n xali, tameṭṭut-is. Donc, il le considère comme un frère. Donc, pour moi, c'est plus qu'un frère aussi. Donc, on l'a accueilli et on l'a accepté. Donc, pour son parcours, donc, il a fait un parcours très difficile, comme les autres parcours que les autres étudiants ont passé. Donc, j'étais un étudiant, donc j'ai beaucoup souffert. Donc, tous les étudiants ici, ils ont souffert pour bâtir un avenir meilleur et pour construire quelque chose d'autre. Et pour aussi avoir un diplôme et payer tous les frais de scolarité. Donc, on parle de beaucoup d'argent aussi. Donc, pour travailler, faire un équilibre, travail, études, faire aussi quelques actions de ménage, préparer à manger, c'est un peu vraiment difficile. Je vous raconte, c'est quelqu'un qui a tout vécu de tout cela. Donc, si je vous parle, c'est vraiment les mêmes mots et les mêmes paroles qu'un autre étudiant va vous dire. Donc, c'est vraiment très, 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 très difficile. En même temps, on a la famille qui est vraiment loin. C'est ce chagrin-là qui nous souffre aussi, qui nous manque toujours. Malgré qu'on a une assistance de nos proches, de nos amis, des fois des coups de téléphone, qu'on parle, on discute avec nos membres au téléphone, mais non, ça reste, ils sont loin. Si tu vois pas ton père à côté, ou bien ta sœur, ou bien ta mère à côté, non, rien ne va remplacer tout cela. Donc, il a eu son diplôme récemment, ce qui est vraiment triste à mes yeux, là. Donc, il a opté pour une option très facile, donc, pour avoir ses papiers comme lui, comme les autres, comme moi, comme tout le souhait des autres étudiants futurs. Donc, malheureusement, il s'est rendu l'âme à Ottawa. Donc, c'est un choc, je ne l'oublierai jamais. Donc, il va rester gravé dans ma mémoire. Donc, c'est vraiment tragique. Donc, j'ai reçu le choc à l'intérieur. C'est vraiment, j'arrive pas à trouver les mots pour m'exprimer. Ben, c'est ça. Donc, une grande pensée à sa famille aussi, à ses parents, vu que c'est le fils unique. Donc, il lui reste une sœur. Donc, c'est vraiment difficile à digérer tout cela. Mais vraiment, c'est ça la vie. Donc, comme on dit en arabe, ddunit tebna f lfiraq. Donc, c'est ça. Donc, ad s-nini ad k-yerḥem Rebbi, yerḥem-ik s ṛṛeḥma-is tameqqrant, iṣebber Rebbi imawlan-ik, ad ixdem Rebbi lkuṛaj i Mṣbaḥ d tmeṭṭut-is, widak i t-issnen merra da, les colocs. Ad yerḥem Rebbi merra, ma d nekkni ad s-nini nemmet. Merci beaucoup. Azul fell-awen. Je m'appelle Yassine, je suis l'un des amis de Massina. Donc, le jeune Massina, ssneɣ-t depuis son arrivée d'ailleurs. Ssneɣ-t à travers mes amis Ramzi, Younes et toute l'équipe. Donc, Saïd, comme lui, comme moi, comme tous les étudiants i yellan da, Saïd ad iqra, ixeddem, et il fait ses choses. D'ailleurs, nxeddem ensemble. Donc, c'est quelqu'un qui travaille, lxedma, axxam, c'est quelqu'un qui est très organisé. Yesɛa les buts, yesɛa les objectifs comme moi, comme tout le monde. D'ailleurs, yelḥeq un objectif, mais ur t-yeẓra ula. Parce que lendemain mi yemmut, confirmé-as le permis de travail. Donc, malheureusement, il a pas vu ça. Donc, c'était quelqu'un qui est en bonne santé. Il y a personne qui peut imaginer ad yemmet deg l'âge à moi, même si neɛlem d lmektub, mais c'est quelque chose qui nous a choqués, choqués mliḥ, mliḥ, parce qu'il fait mon âge, donc c'est ma classe aussi. Donc, je me mets à sa place, donc je me mets à la place de ses parents aussi. Donc, c'est vraiment quelque chose de très, très choquant. Voilà, donc, un certain jeudi, à 22 heures. Donc, normalement, ameddakel-is ad d-yeḥku, mais il peut pas, il peut pas d-yehder. Yeɣɣar-as umeddakel-is, il avait un rendez-vous avec quelqu'un pour l'aider à 11 heures. Mais winna yeɣɣar-as deg téléphone, ça répond pas. Donc, ɣran-d i Ramzi, Ramzi son coloc, zedɣen lwaḥid deg Ottawa. Ɣran-as les environs n 4, qqaren-as nɣar i Masina ulac. Mbeɛd il essaye, yeɣɣar-as, yeɣɣar-as, ça répond pas, donc ils ont décidé d'appeler la police. Et mi ulin la police, ufan-t. Acu awen-d-iniɣ, Masina, donc, c'est le garçon que j'ai pas eu. J'ai trois filles. C'est un enfant attachant depuis son jeune âge. Hélas, est devenu un homme très, très dynamique, enthousiaste, respectueux des gens, de la tradition et très ambitieux. Il est arrivé d'ailleurs au Canada, je vois qu'il a été bien reçu, accueilli, entouré. Il avait des projets, on peut dire qu'il a mené ses projets à terme. Et c'était l'ultime étape. Voilà, donc il aimait bien, il était heureux de vivre au Canada. Et je comprends pourquoi il était si heureux de vivre parmi vous. Le destin a décidé autrement. Aujourd'hui, on est là pour lui rendre un hommage. Merci à tout le monde, tous les gens qui se sont mobilisés, que ce soit avant, pendant et aujourd'hui. Merci à tous ceux qui n'ont pas eu le temps, l'occasion de venir. Tanemmirt-nwen akkit. Je voulais juste dire que Massina, c'est quelqu'un qui a beaucoup de courage, même si des fois on est submergé par l'émotion. J'ai eu l'occasion de l'appeler pour le consoler, malheureusement, il n'y a pas longtemps, pour son oncle. Et finalement, c'est lui qui a su trouver les mots pour me redonner de l'espoir et du moral. Je sais qu'il souhaiterait qu'on soit courageux, même si on ne peut pas tenir cette promesse. Donc, essayez, SNR, même si tu nous as quittés plus tôt. Il sera toujours avec nous. Yeɣli-d ṭṭlam ɣef tmurt asmi d-tewweḍ lmut. Tewweḍ teẓẓel-d afus-is a yemma, yemma. Yal wa yegguni tawwurt, argaz tameṭṭut. Yergagi ɣef warraw-is a yemma, yemma. Ula d yiwen mačči nettu-t, acimi ara nrut? Ya mkul wa t-id-yas wass-is a yemma, yemma. Yeɣli-d ṭṭlam ɣef tmurt asmi d-tewweḍ lmut. Tewweḍ teẓẓel-d afus-is a yemma, yemma. Yal wa yegguni tawwurt, argaz tameṭṭut. Yergagi ɣef warraw-is a yemma, yemma. Ula d yiwen mačči nettu-t, acimi ara nrut? Ya mkul fell-as a yemma, yemma. I yettmettaten d izumal mazal u mazal. Tirni i ttemsetbaɛen a yemma, yemma. D lmektub neɣ d lmijal yečča-ten wakal. Ya d nutni ɛeddan ruḥen.